Czym ten koncert jest i czym nie jest. Przede wszystkim nie chcieliśmy zostawić Państwa inaczej niż właśnie w ten sposób, gromadząc wszystkich muzyków i gości w jednym naprawdę improwizowanym koncercie. I właśnie cały projekt Armina Sister w tym sezonie i przez to też spoiwa kultury, które tutaj właśnie Teatr Kana realizuje, chcieliśmy w ten sposób zamknąć. Chciałem tylko zwrócić Państwa uwagę na najmłodszą uczestniczkę koncertu. Jest to jej debiut na scenie, Maria. I dla niej też coś będziemy mieli na końcu. I said it is the first time for Maria. And there's something at the end will be special for her. Chciałem już zostawić Państwa sam na sam z muzykami i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To rzeczywiście jest improwizowane. Po raz pierwszy mamy ich wszystkich razem na scenie wieczorem, lipcową porą. اسمعنا سرد سلاواني لوي لوي محمد وهوال واي ولداي بجنا محمد من شان سريتشيان لا بجنا دلالي من شان سريتشيان محمد مدانا وانو يا لوي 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 ولا لوي لوي محمد وهوان وايف اخ لوي لوي شيشكا كورتاني لوي لوي دسمالا سرد سلاواني وذا لوي لوي محمد وهوان واي محمد مدقري كسكيك وطاني خيرات نجابك بدا ديار بكر بلا ورا حيفات والله محمد مبقري لوي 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 لوي
محمد وأول وعيد